Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 22 hari bulan 6, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak malam tu deka madahka penyampau belanja kena nanggung dulu ungkus belanja ungkup projek perintah besai ba sektor pelajar ti deka dipejalaika ba menua tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka perkara tu deka dipadahka ba pengerami makai lemai Gawai Dayak renggat menua ti deka diatur ba Palan Aum Borneo Kuching. Ya, malam ini saya akan mengumumkan peruntukan kerana malam ini Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan bersama di Sarawak dan ia akan berasaskan kepada persetujuan di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sarawak. Premier madahka ungkup projek ngadu ke sekolah ke udah lama sereta rusak bisi kira 200 buah sekolah ti patut diadu ke enggau lengkas. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke jaku tu maya pengerami Anugerah Pendidikan Sarawak di Kuching. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim lebuh nemuai ke Sarawak bulan 3 tu tadi udah ngebenarka Perintah Sarawak ngeluarka dulu belanja dikena bejalaika projek perintah besai ba sektor pelajar enggau pengerai. Sarawak mega nyadi negeri keterubah ti ngeluarka dulu belanja dikena ngangkatka sektor pelajar enggau pengerai ngambika projek ke bekaul ulih jampat dipejalaika. Ba pengerami tu, Direktor Opis Pelajar Menua ke dulu suba ianya Dr. Norishah Suhaili diberi anugerah tokoh kepimpinan pendidikan lalu siku pengajar ti udah pincen gawa Jaul Bunyau ti diberi anugerah tokoh pengajar kebangsaan. Seduai tu ianya antara lebih 20 ikut penerima anugerah ba mayuh macam kategori. Dulu agi hari tu ba jaku ya Datuk Patinggi Abang Johari madahka Sarawak sedia nanggung dulu ungkus belanja kena ngagak makmal ba sekolah ungkup mata pelajar sains, teknologi, engineering enggau matematik STEM. Ia madah penanggul suntuk makmal di sekolah tu udah nanggul nembiak ti ngambi mata pelajar STEM. Ya alai Perintah Sarawak menyediakan dulu belanja untuk projeknya ulih ngangkat ke mana lagi perengka guna ke dikena maya belajar ba sekolah. Ngenang perkara bukai Premier madah ke pihak sekolah ulih minta agi belanja baru projek transformasi menua pesisir RTP dikena ngadu ke mana lagi perengka guna ba sekolah. Pemintanya ulih dikenatai ke ngagai kaban Kaunsil Negeri ti nguasa kandang menua nyampu. Ia madah agi belanja baru RTP nya sigi disediakan kena ngadu ke perengka guna ba sekolah aja serta ukai dikena ngagak begunan sekolah baru. Ia mega madah ke tiap kaban Kaunsil Negeri Gabungan Parti Sarawak diberi agi belanja RTP ba penyampau 5 juta ringgit dalam setahun. Pengelantang ngau penyerakup ke dikembuan Pupuraban Bangsa di menua tu dekat terus jadi batang perkara ti dekat dulu agi diperhati ke Upis Menteri Penyerakup Bangsa. Menteri ya Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah ke Siti Pansik Benon dipejalai ke dikena berarti ketika penyerakup ke dikembuan rakyat di Malaysia. Ia madah ke Universiti Kebangsaan Malaysia UKM sudah dipilih berjalan ke Pansik tu. Kalau perpaduan memang yang paling tinggi adalah di Labuan lah. Almost 1.0, 0.9 daripada kalau 1.0 itu kira perfect lah. Tapi di Sarawak masih 0.6 lah, halfway through. Tapi okey lagi lah. Ada negeri-negeri sampai 0.5 ya. Kita akan adakan lagi this year. Kita baru lantik UKM untuk mengadakan satu lagi kajian indeks perpaduan dan kajian itu sedang berjalan sekarang ini. Dan next year 2025 kita akan adakan indeks baru. Ia berjakuk bunyinya maya menjadi ke pengerami penyerakup bangsa ke diatur ba Bakam Point Miri. Pengerami ke diatur berengkari kemari itu dekat Tembuk Pagila. Upis Suruhanjaya Komunikasi ngau Multimedia Malaysia MCMC udah dipinta ngepun ke proses nuku ngau madu ke kompeni penyedia servis internet MNO ti dekat ngemansang ke internet 5G kedua di Malaysia. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah ke perkaranya nyengkau keluar ke pakej penerang peminta AIP kena 1 hari bulan 7 tu ila. Proses nuku ngau milih kompeni tu dekat dipejalai ke ngau lurus belalau ke kuasa ngau atur ti udah ditetap ke ba Akta Komunikasi ngau Multimedia 1998. Upis Menteri Komunikasi Komited ngamat ke juluk hati perintah ti dekat ngalih ngagai model servis internet 5G dikena ngangkat ke industri telekomunikasi menua ngambil ke lebih bersemekih ngau meruan. Inisiatif tu menggau ulih nampak menua tu ngambil ke tan bersemekih ba sektor telekomunikasi kelimpari nentu ke rega ngau servis 5G ti disediakannya ke pemadu manah ungkup rakyat. Sarawak deka nyadi palan endur ngatur 18 acara ti deka dipekit ke Basukan SEA taun 2027. Menteri Nembiak Lumba Enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, naka kediatu pekara tu agi benung diperatika enggau silik. Iya madah ke pekara tu udah bisi dikerandau sereta dipesetuju taja pan bedau dipadahka enggau chara rasmi ngagai mensia mayuh. Datuk Seri Abdul Karim bisi pengandal enti Sarawak mantu ngatur Pekit Sukan SEA 2027 nya deka nempa Sarawak nyadi penguasa ba bidang lumba enggau main di Malaysia. Iya mansutka jaku tu ba program Pelanda Baton enggau Nyerahka Baton Lumba Sukma enggau Para Sukma 2024 renggat bagi menua Samarahan ba Kota Samarahan. Berbangun nya bejaku ngagai pengarang berita, Datuk Seri Abdul Karim meransang orang ti bedagang di menua tu ngerebut peluang bejualka produk sida maya pekit Sukma ti deka diatur kena 17 nyentuk ke 24 hari bulan lapan tu ba semilan bagi menua lalu pekit Para Sukma deka diatur kena 22 nyentuk ke 28 hari bulan semilan tu ila. Kedua-dua pekit tu deka digulu mensia mayuh sereta bala temuai ari luar menua Sarawak nya alai orang dagang di menua tu patut bambi ulih bejalaika dagang sida sekalika bejual barang pemakai enggau produk pengelandik jari, nyediaka palan endur bemalam enggau servis pengangkut. Polis Pelilih Menua Kuching deka terus nanggam kaul ke manah enggau mensia mayuh dikena nyaga pengelantang enggau pengelikun semua orang. Kepala Polis Pelilih Kuching, ACP Ashmon Bajah madahka, polis enda ulih bejalaika pengawa sida enggau manah enti semak nadai saup ari mensia mayuh ti suah meri penerang ngagai raban polis. Kerjasama dengan masyarakat. Sebab mereka akan menyampaikan maklumat pada kita dan pihak polis menguruskan mengikut lunas undang-undang yang ada. Tanggungjawab kita untuk mesti hubungan adalah rapat dengan masyarakat supaya segala masalah berkaitan dengan jenayah ataupun apa-apa isu pun yang melanggar undang-undang kita dapat tackle dan uruskan. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngulu sesi walkabout program kepolisian komuniti ke diatur ba Lebuh India di Kuching. Berebak enggau nya, ACP Ashmon mega madahka diri puas ati enggau timbal ke diterima ari orang ti bejual ba Lebuh India bekaul enggau prestasi pemesai sereta raban polis ti bejalaika tangkup pengawa sida enggau nyulut nyaga pengelikun ba kandang Lebuh India. 500 pun kayu udah ditanam nengah program Nourish Nature, Nurture Future di Bintulu dikena ngangkatka pemanah kandang menua enggau mutarka isu ke bekaul enggau rampa menua. Sapit Residen bagi menua Bintulu Abang Zainuddin Abang Terki maya bejaku ba program nya madahka ba taun siti tu nyin kemari 300 pun kayu udah ditanam nengah program ke sebaka. With continuous planning and the commitment of industry player operating in Bintulu, it's hoped that the objective of preserving the environment in Bintulu can be achieved in near future to make Bintulu a low carbon industry hub city. Kelimpah nya, program inovatif e-recycle mega bisi diatur dikena ngangkatka pemereti ati enggau ngajar mensia mayuh pasal ngurus sereta muai sampah enggau chara ke betul. Program nya diatur enggau gempung ari PTT Exploration and Production Malaysia, Opis Pemansang Bintulu, Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua, Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu sereta sekeda agensi ke bukai. Petronas komited nanggam kerjasama enggau media di Sarawak nengah mayuh macham program dikena ngangkatka penau pasal industri minyak enggau gas sereta inisiatif ti ngalih ngagai kuasa ke ulih dikena baru. Manager Besai Kanan Komunikasi Strategik Kaul enggau Komunikasi Strategik Kumpulan Petronas Siti Azlina A. Latif madahka program ke diatur begulai enggau media tu mega ulih ngetanka kerjasama ke timpuh panjai ti deka meri penguntung ngagai kedua-dua pihak. Iya mega madahka pengawa ngerami genap 50 taun penumbuh Petronas ti deka diatur dalam bulan lapan tu ila nya begunaka sukung ari mayuh macham agensi enggau komuniti di menua tu dikena ngamatka juluk ati semua pihak. Nya alai iya ngarapka gempung ari semua pihak kelebih agi pemekuh media ulih ditanka sereta diangkatka manah agi jemah ila. Iya mansutka jaku tu ba pengerami Petronas Ngiling Bidai ke diatur begulai enggau media Sarawak di Kuching. Siku sedadu lenyau enda temu kini penunga lebuh bejalaika pengawa Op Ukur begulai enggau Opis Survei enggau Beratika Rampa Menua JUPEM Sarawak ba garis antara menua Limbang enggau Brunei kena hari dua tu tadi. Sel Perhubungan Raya Markas Sedadu Darat Malaysia TDM ba sebengkah penerang berita madahka sedadu ke lenyau tu Peribit Muhammad Syafiq Hilmi Abdul Halim ari Batalion ke-7 Rejimen Sempadan ti bepalan ba Kem Kidurong, Bintulu. Peribit Muhammad Syafiq diberi tangkup pengawa nyadi malin pengelikun ngagai raban JUPEM ti benung bejalaika pengawa ngelai enggau nyukat tanah ba kandang Ulu Tutong ngagai Bebuluh Limbang ti berengkah dipejalaika kena 11 hari bulan enam nyentuk ke 2 hari bulan semilan tu. Ketuai Raban Op Ukur semina sedar ke iya lenyau pengudah nadai tepeda ke iya ba belakang sida kena hari 2 tu tadi urung pukul 12 tengah hari. Penusah tu nyadi maya sida ba 2 kilometer ari garis antara menua Malaysia Brunei. Dua iku raban TDM enggau lima iku raban JUPEM lalu bejalai ke operasi ngiga sedadu ke lenyau tu tajapan pihak sida lalu enda mujur tetemu ke Prebet Muhammad Syafiq. Operasi ngiga mega benung chakah dipejalai ke TDM berengkah hari 3 tu tadi ba endur iya diriput ke lenyau kelimpah ari nerima saup raban sedadu langit diraja Malaysia TUDM enggau agensi penyaga pengelikun orang periman ke bukai ti betuai ke raban Kaunsil Penyaga Pengelikun Negara. Berebak enggau nya, raban bersenjata diraja Brunei ABDB mega udah nganjung aset sida dikena mantu operasi ngiga Prebet Muhammad Syafiq. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai itu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri, mupuk dulu.